bula vinaka ragone. Na vanua cava ga o ni varogo tiko mai kina, au vakabula tiko yani. Noda ulutaga ni veitalanoa nikua, na italanoa ni noke. Vakavinavinaka vei iratou na Museum of New Zealand Te Papa Tongarewa, kei na Auckland Museum mai Niusiladi, kei Doctor Rod Irwin mai Tasmania mai Australia, ena nodratou vakarautaka mai na itaba ni noke meda vuli kina nikua. Ni vakarogo sara mai. Vakabula sara tiko i Viti, kedatou na matanitu, Kubuna, Burebasaga vata kei Tovata. Qo ragone, eso na noke se na kato ni ika era dau vakayagataka na marama ena nodra dau gole yani mera laki siwa ena gauna makawa. Eratou vakayagataka na noda bu, o ira na noda na, ira na noda nei. Ia, ka ni marau ni ra levu na marama ena gauna oqo era se talia tiko ga eso na mataqali noke vaka oqo. Na noke oqo eda sarava tiko, e maroroi tiko ena museum mai Wellington ka soli vakailoloma ena 1945. Da sarava tale mada yani oqo e dua. Da raica na veinoke oqo ragone, era tali ga mai ena drau ni niu. Totoka dina, e? Era qai vakayagataka na vau, so tale ga era vakayagataka na magimagi me kena wa. Dua tale qo, maroroi tiko ena valeniyau makawa e Okaladi, caka tale ga mai ena drau ni niu. Totoka dina, e? Qo na kena ivakavakayagataki, da raica ni vesu toka e tolona na gone yalewa qo na nona noke. Da raica toka na yasana imawi, na wa e wavolita mai na tolona. Vesu toka kina, qo na gusu ni noke, ena gauna sa gole yani o koya me laki siwa, taura ga na ika ka biuta yani loma. Ena nona siwa voli, se tiko voli e wai, na ika era tawa toka ena nona noke. Qo dua na itaba ka maroroi voli o Doctor Rod Irwin. E vakaraitaka tiko qo e dua na itaba qo ena nodra talitali na marama. Eda vakavinavinaka vei ira na marama buda, kei ira na noda na, noda nei ena maqosa ni nodra talitali. Da raica na marama ena yasana imatau, e taura toka o koya e dua na ilalakai. Dua tale ga na ilalakai e toka ena kedrau maliwa. Na lalakai qo e dau vakayagataki me tabei kina na kakana buta se na kakana dina. Totoka dina, e? Rairai vinaka na kena italitali. Vinaka vakalevu ragone na nomuni vakarorogo mai. Ia ni se bera ni mai cava na noda veitalanoa, au veiwasea tiko ga e dua na vosavosa vakaviti e dau vakayagataki ena gauna makawa. Kevaka e dua e tukuna, e sinai na noqu noke, vakaibalebaletaka tiko ya ni levu na nona itukutuku e vinakata me wasea. Qai raica, e tu na yaga ni noke, rawa tale ga ni vakayagataki me ivosavosa vakaviti. Dua tale na vosavosa vakaviti, na noke se rubu se lilino. Na rubu se noke se lilino. Kena ibalebale ya, meda kakua ni talanoataka e dua na ka e se bera ni da cakava, se dua na ka e se bera ni yaco. Vinaka vakalevu ragone, eda na qai veirogoci domo tale ena noda gauna ka tarava. Ni moce mada.